Ododi, disi na nyunsu ini Sranan fu tide munde 26 fu namu maart. Efu a de na a direktoro fu MAS, Maritieme Autoriteit Suriname, brada Michel Amafo, dan tide tide a ben meki wan bigin nanga a baggeren, wi e kari en so, fu Sranan liba. Nanga na pistori disi a wani tyari kon na fesi taki fu meki na Sranan liba moro dipi. A de so taki na haven fu Sranan de na sei fu Sranan liba, èn te den bigi sipi no man doro na Sranan liba, dati wani taki den sani san e kmopo fu tra kondre kon dya na Sranan, dan a e moro diri. Fu di un sabi taki te den bigi sipi no man doro dya na Sranan liba na a haven, dan den doro na den tra haven ini den tra kondre. Èn dan den tra kondre e seni den tori dya kon na Sranan, meki den sani e moro diri. Brada Amafo taki a no nownow Sranan e wroko na a pistori disi. Den taki disi ben de o langa kaba, ma san e si now, a de so taki heri esi wan bigin o meki nanga na pistori disi. Want un sabi taki te wi e taki transportkosten hei, dati wani taki ala sani san e kon na Sranan, nyansani, sani san yu mus gebruiki, dan den moro hei. Ma efu a pistori disi waka bun, a baggeren, a meki na Sranan liba moro dipi, dan den pistori disi e kon moro bunkopu. A abi bribi taki heri esi fu di tori e taki nanga granlanti, tori e taki nanga ala den orga san mus seti na pistori disi. Èn a bribi disi na direktoro fu MAS, Michel Amafo, abi taki heri esi na baggeren na moro dipi fu Sranan liba kan kon tapu wan fasi di fiti. Want un sabi taki te wi e taki moro dipi, dan wi e taki den waterwegen, den pasi pe den bigi sipi disi mus kon, dati den o meki wan bigin fu meki en moro dipi. Na ministri fu Regionale Ontwikkeling, Matukondre, wi e taki sonten so, ben tyari wan waka go na a distrikti Nickerie, fu di a ben de so taki furu leisi ala den distriktscommissaris abi wan taki nanga minister fu Regionale Ontwikkeling. Èn a leisi disi na konmakandra fu ala den DC disi ben hori ini a distrikti Nickerie. Wi furu tori ben taki fu den decentralisatieproces, decentralisatie tori san e taki, fu di un sabi taki te wi e taki commissariaten, te wi e taki den commissaris tori, dan tori e taki fu na bestuursdienst, den secretaris, den ADS'er nanga den BO's, ala den tori san e waka, ala den wrokosma tapu den difrenti commissariaat. We, a de so taki minister Dikan ben feni taki wan fasi mus de fu wan handvest, kon taki en so, mus de taki ala den commissariaten e du a srefi wroko. A no mus de so taki tyentyi tyentyi sani e feni presi, taki ala commissaris e du wan tra sortu fasi nanga den wrokoman. Ma te a sani dati de tapu papira, dan a de so taki na wan lin e folg fu den wroko tapu den difrenti commissariaat kan waka na a fasi. We, na so minister Edgar Dikan makandra nanga en staf nanga ala den commissaris fu den difrenti commissariaten ben abi na taki disi na weekend di psa ini a distrikti Nickerie. Èn san un si, na deken fu den commissaris, Misi Malonti, ben feni wan bun fasi, a fasi fa minister Dikan ben tyari den taki nanga den tori disi kon na fesi. Sosrefi ala den tra commissaris ben de agri nanga minister Edgar Dikan nanga den tori san wan seti spesrutu gi den wrokoman fu den difrenti commissariaat. Wi e si taki brada Armand Snijders kisi na grani fu tron direktoro fu AHKCO, Academie voor Hoger Kunst nanga Cultuur. A de so a kisi na grani fu minister Patrick Pengel, san de ministri fu Gosontu Afersi, ma now ya so a sidon sosrefi leki ministri fu na ministeria fu Skoro Tori. A de so taki brada Armand Snijders na 18 yari kaba e du a wroko tapu AHKCO èn e gi les, e gi skoro fu journalistiek nanga sociaal-cultureel vormingswerk. Dati e de na granlanti go suku suma kan tron na direktoro, we dan den kon feni taki brada Armand Snijders na moro bun sma san kan tron direktoro fu AHKCO. Na a grani di a kisi na grani fu ministri Pengel, dan wi si taki na direktoro fu Skoro Afersi, misi Natasha Benanon, ben de sosrefi drape nanga ala den memre fu na Raad fu Toezicht fu AHKCO. 1 april di kon de, dan na overdracht sa feni presi fu na pistori disi. Te wi e taki 1 april, sonten son sma e prakseri taki na wan mop, kwetikweti, wan lafu, ma so a de ini Sranan taki te yu e taki wan sani fu 1 april di kon de, na ala sma e prakseri taki a de so trutru, ma trutru a de so taki na overdracht o feni presi tapu na dei fu 1 april. Wan nyun kleurbuku fu pikinnengre, fu spesrutu den pikinnengre fu buskondre kon na doro. Dati abi a nen fu Wasuma nanga Tamundu, èn na brada Korende, Aisen Korende, meki na buku disi. A brada disi skrifi dei na Brownsweg ini na distrikti Brokopondo. Èn e firi gi en eigi distrikti nanga den pikin fu buskondre sei, meki a ben feni taki spesrutu gi den pikin disi a meki wan kleurboek, wan buku pe den sma, den pikinnengre disi kan kloru, want un sabi taki den buku dati de, ma te den pikin disi si a buku dan den firi densrefi, want den si den eigi sani san den kweki kon na buskondre sei. Un sabi taki Wasuma nanga Tamundu na wan wortu ini na Sramaka tongo. Efu un luku Wasuma, dan un sabi taki wi e vertaal en ini na wetiman tongo leki wasplank, nanga Tamundu na wan olielamp, ma wi e taki ini Sranan tongo wan kokolampu. A no now a brada disi e wroko na a pistori disi fu meki proyekti spesrutu gi den pikin disi. Sosrefi a wani meki wan buku spesrutu gi den pikin, a wani skrifi wan kinderboek, skrifi wan buku spesrutu gi pikinnengre, nanga meki wan kino spesrutu gi den pikinnengre disi fu buskondre sei. A de so taki na brada disi ferfi wan standbeeld, wan beeld san de na Huize Asiana, pe den bigisma de dya na foto, san abi na nen fu Wij en onze voorouders, a ferfi en baka, fu di a ben lasi en kloru, èn a standbeeld disi Wi ku afo, na so e kari en ini a Sramaka tongo, a sorgu taki na pistori disi seti baka na a fasi. Wi e gi krakti na brada Aisen Korende nanga den moi wroko disi san a wani du spesrutu gi den yonguwan. Na ministeria fu pran grontori nanga kweki meti tori, landbouw, veeteelt nanga visserij, seti now ya so wan lo sabi dei, wan lo sabi waka, spesrutu fu sma san e wroko nanga den bestrijdingsmiddel, den pesticide, dati na sma san e spoiti te wan lo insect nanga bakteri de tapu difrenti sani san den prani, gruntu, ala den sortu tori disi. Ma sonten so a de fanowdu fu abi sabi fa yu e du en èn oten yu e gwe, yu e du en. Want sonten so sma no abi na sabi disi. Dati meki na ministeria disi e waka furufuru na den yonguwan skoro, bika a leri mus de drape fosi. Den basisskoro, den VOJ skoro, nanga den moro hei skoro ini na distrikti Kawna, Marwina, Wanica nanga Paramaribo. Un si taki den teki a waka fu tyari na leri na a mulo skoro na Ellen ini a distrikti Kawna, nanga sosrefi na distrikti den waka disi, den distrikti Nickerie na waka disi feni presi. Den no e waka wawan na den skoro, ma sosrefi den bigi bedrijf san e wroko nanga den bestrijdingsmiddel disi, den pesticide disi na Nickerie, den tyari waka, Dennenbos NV, Seruma Medical NV, dan wi e si Coöperatie voor Groentenverbouwers tu na Nickerie, kisi den waka, kisi den leri nanga den sabi, nanga Stichting Sisa ini a distrikti Kawna, kisi na leri dei disi. A ben de fanowdu, na so a ministeria fu LVV ben feni taki sma mus man sabi fa yu e wroko nanga den bestrijdingsmiddel, den pesticide, te yu e spoiti gruntu, yu e prani wan sani, froktu, bon, nanga ala den sani dati. Yu no mus du en omdat yu prakseri taki yu mus du en, ma yu mus du en omdat yu sabi taki A de wan bun sani, ma yu mus sabi fa yu mus du en. Soso bun sani. Brada nanga sisa, nanga den nyunsu disi un doro na kaba fu na nyunsu ini Sranan. Mi e bari un wan switi nanga wan lespeki odi baka, èn mi sa taki te tamara baka, un tan bun.